Hello viewers, khobor shuru kura agete apni khan sob ke thanks janai dibo mon jai ase. Apni khan etu channel tune in kurina sai dia karne, aru khobor khushi paise koile like marina napahoribi, important feel kurise koile share bi kuribi na apni khan ke request kuri ase. Aji la first khobor tu hoile students khan karne bishi bhal khobor ase, aru etu tu hoile higher education department pra students khan la scholarship first installment tu hoile May 10 pra dia shuru kurise koina koi ase. Daily 5000 students khan ke next 8 days karne dibole ase koina koi ase. Total beneficiaries tu hoile 41,000 osor te ase koina koi ase. Etu te 32,000 opor te tu khali maki ase koina koi ase. Etia etu scholarship amount tu hoile apni khan la bank account te directly deposit kurile ase koina koi ase. To May 17 tak apni khan la scholarship first installment dia tu hoile khotom kuribo ena koina koi ase. Teachers khan la hoile tahan 2 mahina para salary napa karne tahan bishi dukh para jai ase ena koina khobor ahi ase. All Nagaland School Teachers Association pra Nagaland Chief Secretary ke etu la matter te intervene kurina tahan la 2 mahina la pending salary tu immediately release kuribi ena koina koi ase. Teachers khan tu hoile tahan 2 mahina para salary napa karne tahan bishi dukh para jai ase, tahan la pura livelihood tu hoile hamper hoina ase. Bishi teachers khan tu hoile etu salary karne rukhi thake, etu para tahan la pura ghor tu chuli thake. Etu te salary time te naha karne tahan kunba loan loa manu tu hoile tahan penalty bi chukabo lagi jai, bishi dukh pai ase ena koina koi ase. To government ke tahan la problem tu buji dina jaldi salary tu hoile release kuribole karne urge kuri ase. Teachers khan tu hoile tahan salary time te napale bi tahan la kam tu hoile tahan kuri ahi ase, etu buji dibo lage ena koina koi ase. Etia government la order bi ase koina koi ase ki tahan la every month salary tu hoile month end nohole bi 1 tarik te dibo ena. Hoile bi enika order thaka piche te bi every month 10 tarik age te salary napai ena koina koi ase. Etia government ke urge kuri ase tahan la problem tu buji dibole aru tahan la 2 mahina la pending salary tu hoile immediately release kuribi koina koi ase. Nohoise koile tahan logote option natha hoi jabo aru tahan la justice karne democratic way te tahan la agitation shuru kuribo lagibo ena koina tahan threaten kura dikhi ase. Nagaland Bar Association pra Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju ke Nagaland te separate High Court banabole karne modot mangise koina koi ase. Nagaland tu hoile statehood pa 68 years hoise, etia tu hoile state tu etu separate High Court pabole pura deserve kuri ase koina koise koi ase. Etia representation te association pra koise ki Manipur, Tripura aru Meghalaya tu hoile already separate High Court pai jaise. Hoile bi Nagaland tu hoile etia tak Guwahati High Court la under te ase koina koise. Etia association la executive committee te tahan pra resolution luise koi ase last month ki Ministry of Law and Justice ke tahan Nagaland te separate High Court banabole request kuribo na. Etu la opor te Justice L.S. Jamir ke Manipur High Court te transfer kuri dia, etu bi Guwahati High Court te wapas ani dibi koina enika appeal kurise. Aru separate representation Nagaland Chief Minister ke dia te NBA pra urge kurise ki government bi tahan la side pra pressure dibo lage koina ki separate High Court Nagaland te ji hoile bi lage koina. Nagaland tu hoile tetia tak full fledged state koina kobo naparibo, jetia tak High Court nathakibo ena koina koise. Etu la opor te Chief Minister ke remind kurise, tai pra assurance dia la 2019 te Golden Jubilee celebration mana time te ki High Court tu hoile ki hoile bi Nagaland te set up kuribo koina etu bi tahan pra janai dise. Viewers khan, moi khobor age te jai apni khan ke koi dibo mon jai ase, moi la background tu hoile bishi noisy ase, bishi gari horn mara baji hoi ase, moi khobor banabole bishi dukh pai ase, moi bishi koshish kuri ase etu tu hoile apni khan ke etu nahuna hoina, hoile bi moi napara hoi jaise. Etu para etia tu hoile moi news tu eni flow te jai ase, etu background te noisy tha tu hoile apni khan morom para ignore kuribi aru maaf kuribi na apni khan ke janai di ase. Etia Dimapur te gorom season aha time te temperature uthi tha time te light frequently ja, load shedding hua tu hoile bishi dikhi ase koina koi ase. Consumers khan alag alag jaga para tahan koi ase ki tahan bishi dukh pai ase koina. Light tu hoile regular nohoa karne, bar bar jai thaka karne, nohoile bi light tu hoile ahise koile bi light ekdam komjor aha, rice cooker te bhat tak banabo napara ena situation ahi jaise koina koi ase. Etia temperature eman uthi ase, etu te regular supply nohoa karne citizens khan tu hoile hodai sal dukh pa nishina enika Dimapur la specially manu khan gorom jaga te thaka manu khan bishi dukh pai ase koina ena koi ase. Etia electrical department la alag alag officials khan ke contact kura time te kunba para tu hoile koi ase ki etu ena hawa pani aha para olop din age te etu light laga etu system pura line tu bia kuri dia para enika dukh pai ase, light tahan shedding hua dikhi ase ena koina koi ase. Kunba para tu hoile etu regular ase, supply komti hua karne load shedding kuribo lagi ase. Kunba para tu hoile etu moikhan ki pare etu kuri ase ena koina koi ase. Kunba para tu hoile moikhan la department la etu control te nai, etu dusra department la ase ena bi koi ase. Ena kurina kunba para tu hoile public khan la opor te bi koi ase ki citizens khan tahan la locality te etu electric poles khan wire ja la lining te ena ghas khan bi katibo na de, kile koile hawa pani aha time te ghas giri na light bia kore, etu para bi aro bishi ena lamba light naha hoi jai, nohoile bi light system tu bia kore. Kile koile moikhan Nagaland te light la system tu hoishe bishi purana hoi jaise, ajikali la weather etu handle kuribo napara hoi jai, ena koina koi ase. To last aru important kotha tu etu ase ki light eneka frequent jai thaka para, especially gorom din aha time te public khan bishi dukh pa ase, ghor te electric system tahan eneka light komjor hua karne tahan la ki ki electric la saman bi sob bia hoi ja ase. Aro etu tu hoile public khan like etu la opor te awaz uthabo lage. Aro public khan tu hoile every right ase, tahan deserve kore etu light tu hoile continuously pabole karne. Kile hoile moi yate apni khan ke koi di ase, moi Assam te Guwahati te bishi time pra thaki ase. Etia moi la experience la hisab te moikhan yate light jaise koile bi ekdam juldi ahi jai. Light tu hoile first thing bishi kumti jai, aru jaise koile bi like minutes te ahi jai. Minutes te ana hoise koile enika hala machi jai ki etu department tu hoile upai natha hoi jai. Ena kurina yate light tu hoile bishi bhal service ase moikhan Nagaland to compare kurise koile. Manipur nisna state te bi tahan light tu hoile bishi bhal hoi jaise koi ase. Moikhan Manipur tu hoise koile apni khan jani ase, moikhan Nagaland par kurina jai ase. Etu jate bi electricity tu tahan ekdam najai koina koi ase. Moi last time tahan la tate visit kura time te tahan manu khan koi thakise ki tahan tate light naja tu hoile bishi din hoi jaise na. Etia tu tate government khan tu hoile prepaid kuri dia karne, especially town area te light jaise koile tahan loss hoi thaka karne tahan light tu hoile ekdam jabo nade koina koi ase. Hawa pani marise koile bi few minutes nohoile bi half an hour bhitor te ahi jai koina enika koi ase. Etu respective department aru power minister ke urge kuri ase, moikhan etu sal Nagaland te, khali Dimapur koa nohoi, but pura Nagaland te etu bar gorom season te light la supply tu hoile olop regular kuri dibole aru load shedding tu hoile etu bar moikhan biswas kuri ase ki kumti hui dikhibo na, etu bi apni khan ke janai di ase. National Highway 29 four lane project la opor te Kohima High Court bench pra contractor ke kam asti kura karne fine lagai dise koina khobor ahi ase. Report la hisab te kam bishi slow kura karne, time te khotom nakura karne Kohima High Court bench pra contractor la opor te 2 lakhs laga fine lagai dise koina koi ase. Yate koi ase court pra kam bishi asti jai thaka karne timeline dise koi ase contractor ke ki iman time bhitor te apni la etu kam tu khotom kuribo lage koina. Juntu kam tu hoile kuribo para la thakise koi ase, hoile bi contractor pra timeline te khotom nakura karne enika fine lagai dise koina koi ase. To etia High Court pra bi etu four lane project juntu jai ase etu la opor te enika steps khan loina initiate kura la dikhi ase. Aru etu tu hoise koile ekta PIL file kura pra ena hui dikhi koina khobor abi apni khan ke janai di ase. Directorate of Geology and Mining khan pra state la coal block etu auction kuri dia piche te May 7 te publish kura la advertisement la hisab te Tuli Area Coal Miner Contractors Association pra government la etu move tu hoile already oppose kurise, tahan pra etu object kurise, etu thik nai koina. Etia Coal Miner Contractors Union Naginimora khan pra bi government la etu move tu hoile strongly oppose kuri ase, aru tahan pra etu tu hoile public khan karne bhal nai koina koise. Tate la local population karne etu thik nai, etu tahan la opor te bishi impact hobo koina ena koise. Etia union pra kun individuals khan, firms khan etu la opor te etu participate kuribo etu auction te, tahan ke warn kurise ki etu pra kiba ulta palta ulaise koile tahan hi responsible hobo koina. To tahan tu hoile etu coal enika auction kuri dia, etu coal block auction kuri dia tu etu totally against ase. Government la etu move tu hoile tahan etu object kuri ase. Confederation of Chang Students Union khan pra state government lote demand kuri ase ki May 26, 2020 te Chennai returnees khan ke tahan la COVID test result naola age te Tuensang district te enika transfer kuri dia, pathai dia. Etu la opor te kun khan responsible ase? Tahan ke Kohima Bench Guwahati High Court pra March 16, 2020 te order dia la hisab te punish kuribi koina enika demand kuri ase. District headquarter Tuensang te football ground te artificial grass install kuri thaka etu lagai thaka tu hoile khotom hobole ase koina koi ase. Few hafta te khotom hobole ase. Etu mahina khotom hua time te nohoile bi next month la beginning te khotom hoi jabo koina koi ase. Nagaland manu khan, specially Tuensang manu khan tu hoile bishi luck bhal ase koina koi ase. Kile koile tahan tu hoise koile football tu hoise koile bishi jaldi international standards te khela shuru kuribo ena koina koi ase. Gujarat pra hoise koile ekta bishi chinta kuribo la aru bhabna kuribo la khobor ahi ase. Etia heat wave chuli thaka time te, gorom enika bishi hoi hoi jai thaka time te, chiria khan tu hoile enika sky pra uri thaka time te eni giri ase koina koi ase. Doctors khan pra koi ase ki recent times te enika bishi hua la dikhi ase aru etu tu hoile bishi bia condition ase koina koi ase. Tahan pra koi ase ki puila lo compare kurise koile bishi tahan etu bar chiria enika gorom pra enika uri thaka time te eni enika gira laga dikhi ase koina enika koi ase. Etia heat wave enia chuli thaka time te central government pra schools khan ke guidelines issue kuri dise koina koi ase. Etu tu hoise koile bacha khan la school hours khan kumti kuri kena, matlab tu ek din te kiman class, kiman ghanta bacha khan lui thake, etu tu hoile kumti kuri kena koi ase. Etu la opor te school assembly bi covered area nohoile bi shades khan la under te hi lobole karne koi ase. Aru students khan tu hoise koile kapra olop loose lagabole allow kuri dibi. Etu la opor te light color cotton material dress hi lagabo dibi ena koi ase. Aru necktie la norm juntu ase etu bi hatai dibi koina enika koi ase. Etu khobor tu hoise koile ekta hasu munja khobor eneka kobo pare. Telangana koa la jaga te ekta 22 year old mota tu rati 2 baji adha nishina te wedding party te tai modu khaina nisa hua piche te police khan ke 100 te call kurise koi ase ki tai la maiki la life tu danger te ase koina. Etu te police khan tu immediately etu on the spot puncha time te janise ki etu mota tu hoile nisa hoina ase, aru tai para police khan ke koise koi ase ki duita beer bottle ani dibi koina eneka koise koi ase. Etu te police khan para tai ke arrest kuri loise koina eneka koi ase. Sri Lanka te enika dangor economic crisis ula te tahan la Prime Minister resign kuri loa piche te Sri Lanka la Central Bank laga chief pra etia koa ase ki Sri Lanka te within 2 din bhitor te tahan government bana nai kushile tahan la economy tu hoile pura collapse hoi jabo, khotom hoi jabo eneka koi ase. Aru kun pra bi etu aru Sri Lanka tu hoile bachabo naparibo ena koi ase. To etia tahan la president pra tu hoile koa ase ki tai 2 din bhitor te tahan la government tu hoile form kuribole ase koina. Aru kun manu khan ke lobo koa ase, kun manu khan laga opor te public khan la trust ase, public khan pra biswas kuri ase, tahan ke hi Sri Lanka la government te anibo, tahan ke ministers banabo ena koina koi ase. Pura dunia te corona virus tu hoile khotom hoi ja nishina ena khobor ahi thaka time te, etia North Korea te tu first COVID-19 la case report hoise koina tahan etia national lockdown impose kurise koa ase. Tahan la state media te koa ase ki tahan la biggest emergency incident tahan report hoise koina tahan la case tu hoisile etu Omicron case ase koina koi ase. US la National Intelligence Director Avril pra tu hoile koa ase ki Russia la President Vladimir Putin tu hoisile Ukraine te war kura tu hoile etu bishi lamba war khilibole karne tai prepare kuri ase koi ase. Russia tu hoisile hoile US aru EU pra Ukraine ke support kura etu komjor hoi jabo la rukhi ase koina koi ase. Kinika koisile inflation, dam uthi thaka, food shortage hua, nohoile bi energy price enika bishi bia hoi ja, etu rukhi ase koina koi ase. Lagise koile Russia la President Putin tu hoisile tahan la country te martial law bi impose kuribo koina koi ase. Matlab tu hoisile tahan la country te public khan, civilians khan bi etu Ukraine war te Russia ke support kuribo la etu law bi tahan impose kuribo nishina ase koina koi ase.